Mwohn ei pahn patohwan patehng sapwellimen Kauno mahsen sarawi sang nan sapwellime Pwuhk Sarawi, a pwehki Pohnpei sarawi met, I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Samatail Koht ketiket nanleng. Pwilingki sakaradahn keipweni wet pahn kupwuren sapwellime ereksohn Pohnpei uh, Isonahnken kan, Likend Nahnalek kan, Nahnkeniei kan, oh samworo de sapwellimarail samworo kan. Nan mwomwohdiso I men pil patohwan wauneki de wia ei tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren senior pastor kan, riarail wahnpoaron kan, pahn kupwuren padre, dihken kan, oh riei pastor teikan nan pelien lamalam teikan. Nan government, pil men wia ei tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren President, His Excellency David Panuelo, FSM President. Kepina en wehin Pohnpei, Honorable Reed Oliver, Speaker Housen Lambert, Chief Justice, the Honorable Nelson Joseph, oh iangarail lapalap akan nan pelien government nan rahn siluh pwukat. Wauneki riei souleng en Pohnpei unsek, kumwail ketin kupwure oh kasamwo mahsen en Kauno me pein ngehi pahn nantihong en kapwil, ahpw pwehki ei wia aramas, e sohte pahn unsek, ahpw I men pwilingki sapwellime Ngehnen Kamarain, Ngehn Sarawi, en ketin ket oh koasoanehdi sapwellime mahsen wet nan ehuehu kupwur oh nan rehn emenemen kitail souleng kan. Mwohn ei pahn patohwan patehng sapwellimen Kauno mahsen en menseng marain rahnwet, rahn sarawi en Easter, de rahn sarawi en iasadahn Kaun Sises, I men patohwan me ngehi, Wahnpoaron Midion Ned, Senior Pastor en Mwomwohdiso Nohwa, I pahn patohwan wadek sapwellime mahsen ong sapwellime rahn sarawi en Easter, me iei rahnwet, Epreil 4, pahr en Kauno 2021. E pahn patohsang nan Rongamwahu en Sohn, de Rongamwahu en Madiu, kumwail ketin kupwurma. Irelaud 28, iretikitik 1 lel 10. Me mahsanih, mwurin rahn en Sapwado, nin sohrahn en rahn en Sande, Meri mehn Makdala oh Meri teio ahpw sangkahlahng kilang sousou. A ni ansowohte sampah pararada, tohnlengen Kauno men pwarkihdohsang nanleng oh katapwurehsang takaio ni ewen sousou oh mwohndiong powe. Mwomwe inenen lingan, likamwete lingan en lioal, oh e likou inenen pwetepwet, likamwete snow. Silepehko inenen salohda kowahlap oh rerrerki ar masepwehkada. Re ahpw pwupwidiong nan pwel likamwete aramas mehla kan. Tohnlengo ahpw mahsanihong lihoko, Kumwa dehr masak, pwe I ese me kumwa raparapahki Sises me lohpwulahr. E souwer ket met, e kaiasadahr. Tohn e ketin mahsanihong kumwail, kumwa keido oh kadehde wasa me e ketin nekinekdi ie. Eri met, kumwa mwadangawei kairehki sapwellime tohnpadahk ko me e iasada sangehr mehla, oh e pahn ketlahng Kalili mwohrail, wasa me kumwail pahn kilang ih. Ih wasa me kumwail pahn kilang ih. Kumwail tamante me I ndaiong kumwa. Ira eri mwadang pwurala sang ni sousou. Ira saloh ahpw pil pereperen oh tangatang kolahng kairehki tohnpadahk ko ire wet. A iet, Sises pak ketin uh mwohra oh mahsanih, Popohl. Ira eri keilahng mpe, poaridihong mwowe oh koledi aluweluwe kan oh pwongih. Sises eri mahsanihong ira, Kumwa dehr masak. Kumwa kohwei kairehki riei ko ren mwesellahng Kalili, pwe ih wasa me se pahn tuhpene ie. Kauno en ketin kapaiada wadepen sapwellime mahsen. Maing ko, I men patohwan sakar misik oh peki kitail en ketin kapwurehla rahnwet ong pahr riekid samwa me samwalahr, pwe kitail en kak mwahngih duwen dahme wiawi. Eri iet pahn patoh ni duwe met. Wahnpoaron Midian padapadahngki, claim me Kaun Sises ketin iasadahr, de ketin iasadahsang nanpwungen irail me melahr akan. Me tohto pahn rong oh sohte kamehlele, irail akan me saikinte kasamwo ong nan arail mour Sises de Kauno en kak ketin wia arail Sounkomour. Eri a iet, ire wet ahpw pahn lel mwoalen kopwung, oh wahnpoaron Midian pahn patohwan uh mwohn mwoalen kopwung, oh sounkopwung de mwoalen kopwung pahn kalelapak, Komw kak kadehde dahme komw padapadahngki me komw patohwan me Sises ketin iasada sangehr nanpwungen irail me melahr akan ni menseng de ni sohrahn rahnwet? Eri maing ko, iet ei tungoal Exhibit A. Ei tungoal Exhibit A pahn patohwan. Me sousou e tehndahr. Sousou e tehndahr. Keriau, kahlepen Sises seridiong nan pwoaren paip ehu me sousou de wia sousou kapw ehu, saikinte me iang seridi de doadoahngki sousou wet. Met me wehwehki me e wia de Sises wia nanmwarki men pwehki sapwellime sousou saikinte me doadoahngki. Mehn kapwung mwahu me toutouki paun 100, kohdiong pohn kahlepe oh kidikidikipene likou linen. Oh mie takai kalaimwun ehu me katapwurehng mwohn sousou. Takai wet e toutouki paun 400. Sounpei en Rom me 16, me wia silepen sousou. Oh riemen kin uh mwohn de ewen sousou oh kol ketieu. Irail silepe pwukat, irail wia gladiators kei. Oh stamp en nanmwarki patoh ni takain sousou me wehwehki me mehmen me pahn sair de katapwuresang sousou wet pahn kamakamala. Exhibit B, irail kilangki masarail Kauno, oh e ketin ieias de mourdahr. Rahn 40 mwurin eh ketin iasada, e pwarehng irail aramas 500 me patohwan de witness me Kaun Sises e ketin iasada. Maing ko, ma accident ieu pahn wiawi nin sohrahn, polis kan ahpw pahn lel wasa me accident o wiawi ie, driver ohte oh passenger me pahn wia witness. Ira nan mwoalen kopwung koaros, e pahn anahne kadehde riemen de sounkadehde. A ia duwen kadehdepen me Kaun Sises ketin iasadahsang nanpwungen irail me melahr kan nin sohrahn en rahnwet? Irail me 500. Exhibit C, de kadehde en claim wet. Sapwellime iasada wekidala mouren sampah, ahpw mehlel irail akan me wia sapwellime tohnpadahk de werek. Pwehki iet me wiawi, irail sohpepeseng pwehki re masak, re de pahn iang kamakamala, pwehki e sansal me irail wia werek en Kauno. Irail rukuruk nan pere ieu oh lokdi pereo. A iet Kauno pahn uh nanpwungarail oh mahsanih, popohl, de kumwail popohl. Mwurin wihk ehu, maing ko, Tomas, me sohte iang patoh nan pereo ni keieun rahn de ansou me Kaun Sises ketin tuhwong sapwellime wahnpoaron, pein ih patohwan, I sohte kamehlele, I pahn lao kilang oh patohwan sendin pei kat ni kahlepe wasa me lipwen metehkan patohie, oh nan lukope, a I ahpw pahn kamehlele. Mwurin wihk ehu, Kaun Sises pil pwurehng pwarehng wahnpoaron ko de sapwellime sounpadahk, oh Tomas iang patohwan. Ahpw mahsanilahng Tomas, patohdo oh kihong pehmw kan de sendin pehmw kan nan pwoahr en metehkan, oh pil nan lukope. Tomas ahpw patohla oh patohwan wia. Mwurin mwo Tomas ahpw patohwan, Maing, ei Kaun. I kamehlele dahme Kaun Sises mahsanih. Meid pai me sohte kilang, ahpw kamehlele. A komwi, Tomas, pwehki omw doahke oh kilang, ahi me ke kamehlele. Mahsen wet maing ko, pein Kaun Sises me ketin mahsanih sang nan dewese, dewesaile. Meid pai irail akan me sohte kilang de sohte doahke lipwen metehkan, ahpw re kamehlele. Mahsen wet maing ko, e ong kitail rahnwet. Kitail sohte iang patoh ni ansou, de ket ni ansou, a kitail kamehlele. Nan pahr koaros, kitail souleng kin kataman iasadahn Krais. Pwehki dahme kahrehda? Seme Koht ketin kupwurehda me en ketido ni sampah, ipwidisang aramas, keirda rehn aramas, pwe aramas en kak mwahngih patohwan me iei duwen Kaun, de iei Kauno Koht met. Pwe sohte me kin mahsanih patohwan Koht. Kauno Koht ketin kupwurki, oh sohte men emen sapwellime aramas en lekdekla. A iei me sapwellime Ieros, dahnohk kempoak, aramas emen me sohte dipe, ahpw pahn kamakamkihla pwehki dipen kitail aramas. Eri maing ko, ansou mwahu komw ketin iang patehng kiht souleng kan me kamehlele oh kasamwohier Kaun Sises ong nan at tungoal mour, pwehn wia at tungoal Sounkomour. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen, oh en kak pil ketin koasoakehdi nan ehuehu kupwur kan, pwe pein ih ketin mahsanih, mahsen en Kauno e duwehte ewen kedlahs riau me keng, me kak lel nan tih, udu, wasa koaros, pwe en kak kamour komwihla, kamouriehla, ni atail pahn pwusolla. Eri, eri tungoal sawas. Amen.